Ad tedduḍ a Kahina, nruḥ ad neffeɣ. Haya neznez-ik-ten, nekk yufa-yi-d di berra, ɣef Malika d tamelḥant, iḍ d wass ur gganeɣ. A Mali, ɛeddi xmel ifassen-im ad tessewweḍ tiɣrifin. Tura, yettma twalaḍ-iyi-d cebḥeɣ, dayen yeffeɣ-ikem leɛqel. Acuɣer ass-agi ad ssewweɣ tiɣrifin? Ma hwa-yam tameddit neɣ azekka, mi ara d-kecmeɣ tameddit ad tent-ssewweɣ. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Tura, tura ad tent-tessewweḍ. Xmel ifassen-im. Tura, tura ilaq ad ffɣeɣ, ɛuhdeɣ-kem, cubkeɣ-kem, tameddit-agi sûr, sûr ad d-kecmeɣ ad tent-ssewweɣ. Bye bye. Nniɣ-am tura! A Mali, wwant teɣrifin-nni. Acu-t wagi daɣen? D timellalin. Lluẓeɣ. Ur ssineɣ ara ad ssewweɣ tiɣrifin. Ilaq d kemm ara tent-id-yessewwen. Ay lxir truḥ. Ad ččeɣ timellalin-agi, après ad m-d-ssewweɣ tiɣrifin. Ur ssineɣ ara ad ssewweɣ tiɣrifin. Ay axeṣṣar, wi yefka-yi-tt-id Rebbi d lweḥc uqabac. Ɛni nniɣ-am sɛu-yi-d? Nekk lukan ḥṣiɣ akkagi d nettat ara yi-d-yesɛun, asmi lliɣ deg tɛebbuḍt n yemma ara d-neṭqeɣ. Ad s-iniɣ bɣiɣ tayemmat nniḍen, mačči d lweḥc-agi. Tuffɣa ulac meqqar ad nečč timellalin. Xas ikteb-am ad teffɣeḍ, ad d-tekker yemma-m, ad m-tekkes lmektub-im.